Kacherok tokri lu arat atum pen Sotendra Chauhan Pharmacy along pen drugs kenep ponlong. Sotra along Harsing Ingti ahem kopi koson pen lone hem me chopidet. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Sotro along Ingti arong akambura Harsing Ingti ahem kopi koson pen lone ajo me kejang aphi me chopidet. Harsing Ingti ahem me chodet pu arjulongsi ning keme abangphu West Karbi Anglong District Congress Committee akehai Chotro Sing Teron ahin pen kesung kephodet Harsing Ingti ahem along an humri dam pen hormu hortar kipi kapachardam. Lapen kesung kephodet Ingti arong akambura Harsing Ingti ahem patumi niphai ingkoi ra hini ajo porphai hini alom me kejang aphi kopi koson pen lone hem me chopidet pusi kesung kephovek abangphu pen nangthan pachinidun lapen soksang phole phukok cycle solar haihui tame chothailo pusi Harsing Ingti nangthan pen nangpachinidun. Pura pulo. Oh, hem tame chuli hui. Tara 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 gojarang sima chimari. Ramang bi a busi bi. Lapen kesung kephodet Ingti arong akambura Harsing Ingti ahem patumi niphai ingkoi ra hini ajo porphai hini alom me kejang aphi kopi koson pen lone hem me chodet pusi kesung kephovek abangphu pen nangthan pachinidun lapen soksang phole phukok cycle solar haihui tame chothailo pusi Harsing Ingti nangthan pachinidun lapen achor pusitame aning ke-oi pen ajok non anta hem chetheklonglelang komat ahem tong kedo lone pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Ma hem me cho abang, mat baji hini. Lo, mat ala mehi belong na, kestroi ta kali. Mat arnam lone, arleng lone, nanglang e dokok, mat chinidetlo, mat sok ta dak do, chibirti dolo, sok ta sang ta dolo, mat cycle ta dolo, pen solar ta dolo, lapen serup ta a, arloso abang na chibirti poisa tangka anta me nangchepilaplo, mat non abangke nelitum abangke kachiri mahu veng vang mat narbhat et mat kepune chepu khadale. Sok mon an bak lo chepon. Mon hongke bak do. Kopi pilo la kakot pini do ma? Kakot ta do, ration card pini ta do ma? Ration card ta me chedetlo. Ne ID abang me chela. Ta ration card ta me chedetlo. Lapen ke bank account singur ta me chedetlo. Jon ta me chedetlo. Chulai tong handalo. Mat para la arloso abang na kachiri ma nat nan ne kedam mat nana chilong chilang. Tumi ta. To dak Sotro Kamar Ingti arong, agaonbura arong sar ahem patumi ani ajo baji hini hem me chodetlo, alanglitum ta labangso hem alongsi kesang. Alanglitum methang matha amat ajo abang amek janglo, laso hem along mek jang pen amang si alang hala gaonbura pilo, alangli chorlo, gaonbura alangli chor amang si kahoman thu, mane komane sarbura si kangthur. Jo nangtum ahem ke me chodetlo pusi kipu. Lasi amek kepranglo. Amat aphi abangke ahem abangke me choteran dutlo, angton hormu hortar anta avedetlo, alangli nangchethan nelitum nanghumridun, nanghumri ateng, tongsekot pen nanghumri ateng pen pulo tangte alanglitum nangchethan abangke sok pen ke cycle pen chenglok angton hormu hortar same me cholaplo, ration card tangho pine lahai kenangsot a-document ta me cho-etlo pusi alanglitum nangchethanlo, pen non ahem same lalo, me chothailo angton ta hongpharla hempi pusitame me cholaplo lalo. Lasi nelitum tongsekot pen nanghumrilo, lapen alanglitum aphan neli government ahin aphan choningri kangtung abang lahelo, je alangli Harsing Ingti, alangli kesung kephodet alangliphan same sorkar pen alangliphan kerap kapajirji aphansi choningrilo, athe alangli sungpiklo, athe ason hem ason hormu hortar ason anta longledetlo. Jo lapu-an kesunglo, lasi neli ahin pen same choningri padikrimlo, je sorkar pi atum, sorkar kachari atum alangliphan kerap kapajirvekji aphansi neli ahin pen sitame choningrilo. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Pheru arong along Sotendra Chauhan a-pharmacy along pen drugs kenep ponlong. Kheroni Police Station kaparlo Pheru arong along ehum Sotendra Chauhan pu a-pharmacy along pen cheroktok Pheru arong arat atum pen drugs kenep ponlong. Alanglitum ajarding kloi pen kelang kapangthekdun pen pini Sotendra Chauhan a-pharmacy arlo ceiling athak along drugs kenep ingnang ponlonglo. Lapen Lapen labangso along kacherapdun mate drug supplier Indol pusi Sotendra Chauhan ahin pen ningjepon. Labangso aphi Kheroni Thana Police atum pen aphan birta palesi kejorvek Sotendra Chauhan aphan aron ateng pen nep ingnang ponlo. Labangso aputhak pherangke atum karjupon ahut alanglitum kaningje ke lapuson henlo. এতিয়া? কি এইবিলাক? হা? কিয় মিছা কৈছে তই? পইচা বেছি কিমান? কিয় মিছা কৈছে তই আগৰ পৰা? Lake container lo achu longson lo mati ko lake yo. Achu itu nep long ko lake achu. এতিয়া তই কিয় মিছা কথা কৈছ? Tolo hedi nelitum pini ladak Pheru arat pen isi drugs laso kecho along mane rat tingrupet pen neplo he. Amat laso lo keneplo abangke je aparok aphan lapu arjubom arjubom aphi ta nangkethan thedetlo. Lasi aphi abangke inut banghini lapu mane ako hem ar dukan arlo pharmacy arlo luthusi mane son ceiling mane athak along pharai tap pharai pulo amat ahormu abang la drugs laso ahom khali lo sitame longloklo. Mane si laso along abangke ko-an ma kechok kechokche abangke upar abangke apro abangke lahelo ta. Kaprek apro abangke kecho puang hupin thoran abang thekne de le he. Seta ahom longlo, mane apro abang longloklo. Lahelo nelitum mane la Pheru arat ahoi pen mane alamthe abang. Komat adukan along? Ladak abangke Bihari lo mane Sitendor pu alang. Dak pharmacy si klem. Ahem konat ni? Ahem ke Tisso Ronghang. Arta ko-an bak do? Arta abang Abhijit. Te nangli chinidun tangte ajirding klui pen lo ma mate non helang? Mane lason ahormu ke menmen si mane son koson lo bupo ho nep hit titi ma didi amat laso ajar abangke nelitum kachesik pu abangke kom he. Seta jahak abangphu atum lason theklong lo he je suspect bomlo. Abangphu atum aphan he. Lason pini ta inut suspect pen alok karone abangsi itum abang ladak inut amonit mo pen pubomlo Indol pu laso vanglo. Laso kevang huron abangke ajahak ari so pen itum komdunlo. Komdun pen akhir abangke ridunlo. Longde dano. Mane itum aphan nangtheklok pen ame latum abangke bike chihum joklo damjui. Damjui aphi abangke itum abang nangkiri thuruklo ladak abangke laso amonit abangke ako dak nangchele-etlo. Mane laso abang arjubomlo he. Mane itum abangke chuchi. Nanglitum non police aphan hang-iklo ma? Police aphan hanglo. Pilo ne kangsai? Police atum abang bang ingsaipo, latum abang ko-an ne kangsai, lasi neli ahin pen pu abangke nep hit nangpo. Tar mane approve ta dolo ma di. Di, ahormu long-et aphi jongsi kangsai jongsi law and order atum ta jongsi tarjang krong pulote la abangke rat pen ko-an ne, rat pen alangtum law and order atum ardi ke cheprek do mati. Hala hela ne. Acha, ardi dingklui pen ta Indol pu amonit ladak si kaita dover ti pu lasi. Indol pu abangphu si kevan pu nanglitum honde ma? Pu-an abangke thekdun or kali le he seta alang vangpo, pikang lo ne pikang ke ne pu-an abangke puthe de le he seta alangphan abang ta isi dealer pu amonit atum. Ya, jong lo he. Pu jong pen pu-an ne ta alangphan hem to hem pu duty abang thekdun lo ne det lo. Thekdun lo to ta pusi nep check po ma pini abangke hem to hem abang thekdun ne det lo seta me kechotang ahom abangke alang pharmacy adukan arlo si longlo. Oh, hom ko-an bak lo? Abong la, hom pi bak do bon. Kore cigarette pen, cigarette ahom ta laso along si pini dolo. La poisa pen si kira pe kemong kan. Kon laso poisa anta mi kira lo. 10 toka lo nangtum theklong dak lang pulote. Kinatang mi ko. Halo, nangtum theklong dak. আচ্ছা, কি হৈ আছে ইয়াত? ছাৰ, মইতো ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে ফোন কৰিছে, মই গৈছোঁ ট্ৰিটমেণ্ট কৰি পেলাই ডাইৰেক্ট আৰু আমাৰ এইফালে মাজত এটা মন্দিৰ আছে, নতুন বনাই আছিলে, তাতে একজন কৈছে, "মই তাতে ৰখিবি অলপ, মই দৱাই লৈ কাৰণে আহি আছোঁ।" তে মই কৈছোঁ, "আপুনি, মই দেৰি হৈ আছে, মই দোকানত যাম, আপুনি হেৰি কৰক, আপুনি দোকানতে ডাইৰেক্ট আহি যাওক।" তে মই ফোন ৰাখি কিনি মই ডাইৰেক্ট দোকানত আহিলোঁ। দোকানত আহি কিনি চাই আছোঁ, তে এনেকা জিতেন্দ্ৰ আহি কিনি কৈ আছে বোলে এনেকা এনেকা কৰে, এনেকা মানে চবে মানে মাৰাও মাৰিছে। আৰু পুৰা মানে কৈ আছে কি এনেকা ছাপ্লাই কৰে, কিন্তু মই খোৱাওতো নাখাওঁ, কিন্তু ছাপ্লাই কেনেকা কৰে? খালেতো বেলেগ কথা ছাৰ। আচ্ছা। খোৱাও নাখায়। আচ্ছা, শুনিছোঁ আমি, তোৰ চিলিঙৰ ওপৰতে বস্তুকেইটা পাইছে, এনেকে শুনিছিলোঁ। অ ছাৰ, ওলাইছে কিন্তু। অ, কেনেকৈ ওলালে তেতিয়াহ'লে? এইটো ছাৰ, আমিতো নাজানো ছাৰ। খালেতো বেলেগ কথা, কিয় মই খাই মই থৈ দিছোঁ, এইটোতো কথা বেলেগ। নহয়, আপোনাৰ দোকানত যদি, আপোনাৰ যদি এইটো কথা নাজানিলে কেনেকা হ'ব? এইটো কোনে থৈছে তেতিয়াহ'লে? এইটো মই, তোমাৰ দোকানৰ ভিতৰত কোনে সোমাইছে? মই খালেতো মই বেলেগ কথা, কিন্তু মই খোৱাই নাই। নহয়, তইতো খোৱা নাই। অ। কিন্তু বেলেগ মানুহ আহি পেলাই তোৰ কিবা চিলিঙৰ ওপৰত ৰাখিছে নেকি? মইতো সদায় ছাৰ দোকান এনেকা অপেন কৰি কিনি মই বস্তিত গুচি যাওঁ। তালা নামাৰে তো? তালা নামাৰো। এনে খালি খুলি কিনি মইতো সদায় গুচি যাওঁ। কিন্তু সদায়তো এনেকা নহয়, আজিয়ে এনেকা হৈছে। নহয়, আকৌ আমি শুনিছিলোঁ, এই ইন্দল নামৰ ল'ৰাটো তোমাৰ দোকানত বহি থাকে। এইটো যে আজি কিবা ছাৰ, ড্ৰাগছ বিক্ৰী কৰে বুলি আজি শুনিছিলোঁ আহিছিলে, আমি। মই খেদাই দিছোঁ ছাৰ। ইয়াত নাহিবি, মানে ইয়াত আমাৰ কিছুমান দাদাবিলাক আছে, বেয়া পায় আপুনি আহিলে, ইয়াত নাহিবা বোলে। তে মই আজিও আহিছে, মই কৈছোঁ আপুনি যাওক। তে ই এফালে পৰা গাড়ী ষ্টাৰ্ট কৰি কিনি এফালে গ'ল। তো মই ভাবা নাই বোলে কি এফালে গৈছে বোলে। তো মই বেগ উঠালো, গাড়ী উঠালো, চিধা গ'লো এফালে, নাচপাত। আৰু উঠনিও মানে এনেকা কৰি কিনি এনেকা আকৌ আহিলো মই চিধা চিধি। অ, তাতে ৰখিছিলো, তাতে ইন্দল আছিলে কিন্তু। তাতে ইন্দল আছিল। কাৰ কাৰণে ৰখি আছে এইটো ছাৰ মই গম নাপাওঁ। কিন্তু ইন্দল আছিলে তাতে। তোমাৰ নাম কি? সত্যেন্দ্ৰ চৌধুৰী। ক'ত ঘৰ? থেচৰ মাহাংগা। আৰু ইন্দল ঘৰটো? ৰামথেপী ছাৰ। ৰামথেপী। অ।